Hi. Khezwo mfundika zwa Captain SABC Live Online TV vha na nṋe Mabada Dine ṋamusi kha mbekanyamushumo ya Artist Promotion hune eh, muzika ndi munzhi fhedzi yai ndi khou swika hune nda khakhiswa nga eh, nga thekhini khamusi mubveledzi nga ngei murahu eh, u ḓo swika hune a vha a khou swika hune a dzudzanya zwo mbekanyamushumo yashu nga nḓila ine ya vha uri ndi yavhuḓi nga maanḓa nga ndavha ya uri eh, thekiniki i khou swika hune ya ri ya ri ima phanḓa mara fhedziha kha vha ri bvele phanḓa na mbekanyamushumo yashu. Khezwo mfuna mndikedzo wa Captain SABC Live Online TV vha kha ḓivha na nṋe Mabada eh Dinani kana Dinani wa Mabada kha mbekanyamushumo ya tshifhinga tsha ḓuvha ḽa ṋamusi hune a thi ndoṱhe kha artist promotion hune vha zwi humbula zwa uri na vhone vha tshi nyanga u ḓiwana vha khou vha eh, tshipiḓa tsha artist promotion vha swika hune vha kwama ofisi i swika hune ya ono vha setela na ḓuvha zwa uri ndi lini hune vhone vha nga tea u ḓa eh, fhethu fhano musi ndi ya uri ri kwama ngafhi ofisi vhone arali vha na siṱari ḽa Captain SABC Live Online TV vha swika hune vha ḽi dalela vha ḓo swika hune vha wana zwidodombedzwa zwinzhi nga maanḓa zwine vhone zwa ita uri vhane vha swika hune vha ḓiwane vha khou swika hune vha vha na vhuṱumani na ofisi mara fhedziha na musi thi ndoṱhe ndi na murendi vha ḓo pfa zwinzhi nga khae ḓuvha ḽa ṋamusi zwa uri fhungo ḽa u renda a ḽi thoma ngafhi o ṱuṱuwedzwa nga mini hone sele ḽa vhurendi o guma ngafhi ḓuvha ḽa ṋamusi ri khou ṱanganedza eh, murendi wa vhoriṋe kha Captain SABC Live Online TV ndi Masiari ndi masiari avhuḓi eh, dinani ndi khou livhuwa nga maanḓa khamusi ndi nga soko na ri vhudza hafha zwa uri ri nḓuni dza khasho eh, hafha ḓoroboni ya Ṱhohoyanḓou hu na murendi ni nga ri ni tshi amba kha tshitshavha ngei nnḓa na ri eh, ndi inwi nnyi o bvaho gai Ya nṋe ndi pfhi Ventalist wa Renda ndi zwine khamusi nda ḓivhiwa ngazwo mm. fhedzi nga madzina a vhukuma ndi pfhi nṋe mukula zwi ḓo fhela ndi bva Muledzhi kha ḽa Thengwe. Hafha i ro dzhena nga ḓinga hafhanoni eḽi ḽi khou amba zwa sialala kana zwa hashu nga ndavha ya uri hu khou ambiwa hu tshi dzheniwa hanengei musanda ha ḓi ambiwa na mirado yo ngo fhambana. Ni murendi, ni murepa, ni mini? Ndi murendi ndi ngazwo ndi tshi pfi Venḓa list wa renda. Khezwo khezwo mfuni mutikedzi wa Captain SABC Livho Online TV ri na murendi wana wa vhorine ḓuvha ḽa ṋamusi ene a ḓivhidza uri ndi Venḓa list wa u renda zwi amba zwa uri ndi murendi. Vha ḓo pfa zwi ḓuvha ḽa ṋamusi zwa uri zwa u renda a ḓa zwi thoma lini u ṱuṱuwedziwa nga mini zwo ita uri a ḓo na khou renda kha vhutshilo ha ḓuvha na ḓuvha. Khamusi ri khou dzhena kha fhungo ḽashu ḽa tou thoma mafhungo a u renda na ḓa na thoma lini? Ya mafhungo a renda ndo a thoma ndi kale nyana ndi kale ndi nga tori ndi kale nga maanḓa ngori ndi zwithu zwa vho 2011 hangeini hu tou vha uri u thoma u to rekhoda a si kale ndo dzhena kha heḽi sia ḽo to rekhoda nda tshi to ṅwala fhedziha nda vhona khamusi hu sa hu si ndi sa ḓivhi nḓila uri ndi nga phulisa hani nḓila yo rekhoda kana nḓila yo uri ndi zwi ise buguni u swika ndi tshi wana zwino u swika ndi tshi zwi isa buguni khathihi no zwi isa kha sia ḽa muzika ndi to renda ndi tshi khou renda hu na muzika nda dovha nda to ṅwala dzi dzibugu dza vhurendi. Zwi amba uri afha mbiluni dza kha zwi ḓuvha ḽa ṋamusi ro dzula na murendi fhedziha a si murendi zwao ndi murendi ene a vha uri na siani ḽa maṅwalwa u ya swika hune a dzhenelela nga maanḓa. Khezwo mfuna mutikedzi wa Captain SABC Livho Online TV ro dzula na Venḓa wa u renda mara fhedziha a vha ri bve ngafho. Dzavho dzi tshi dzulela u fhela vha kha network i si yone. Riṋe vha AT Affordable Technologies ri na thandululo, 10 gig ya masiari na 10 gig ya vhusiku nga R129 nga ṅwedzi. A si muḽoro hezwi, kha vha i wane zwino nga u founela kana vha tou rumela WhatsApp kha 083 453 0972, ofisini ndi 087 822 1271 kana vha tou renga online kha www.affordabletech.co.za. Arali vha tshi ṱoḓa data dzi fareaho, kha vha ḓe AT, where everything is affordable. Dr. Maluleke NS, your oral health is our priority. We offer the best quality dental service. Tshumelo dzashu ndi dzi tevhelaho: consulting, teeth cleaning, teeth removal, false teeth, patch and filling, silver, gold, platinum, teeth whitening, crown and badge. Ri wanala Thohoyandou NHC, Thavhani Mall, 015 007 9250. WhatsApp ndi 063 498 5424. Email Dr Maluleke at nhcltd.com. Kha Facebook ndi Dr Maluleke Ntsako. Khezwo mfuna mutikedzi wa Captain SABC Livho Online TV ri kha ḓi vha roṱhe nṋe ndi kha ḓi pfhi Dinani wa Mabaḓa khamusi ri khou bvela phanḓa murendi washu a ḓivhidza uri ndi ndi Venḓa list wa u renda no sumbedzisa mafhungo a uri mafhungo o to ḓi wana ni khou dzhena kha mafhungo a vhurendi no a thoma nga ṅwaha wa gidimbili fuminthihi kana nga 2011 sa zwine zwi ambisa zwone fhedziha zwa zwino musi ri tshi khou amba nga venḓa list wa u renda ndi venḓa list ene a vha uri kha thandela kana kha dzi albamu o no bvisa albamu ngana dza vhurendi ya zwavhuḓi vhuḓi albamu ndi tshe ndo bvisa nthihi heyi ye nda i fara nga tshanḓa hafhanoni ya no pfhi eh, vha ḓo swika mm. fhedziha dzi single dzo no ḓi bva mm. na ep ep ndo no bvisa mbili na ep yo to thoma thoma mm. ya no pfhi zwo itea mm. na ep ine a si kale kale yo bva ipfhi vhukhakhangani mm. eh, zwa zwino hu na single ya khou tea u bva yo no pfhi ndi iwe fizi i ḓo bva tshifhinga tshiṅwe na tshiṅwe ya ndi ndi hezwo muzika u khou ḓi u khou ḓi bva nga maanḓa vhurendi u khou ḓi tou bva ri khou livhuwa ri khou livhuwa nga maanḓa eh, Venḓa list ene a vha uri u wa swika hune a renda i eh, zwavhuḓi vhuḓi tshi tonga tshivenḓa ni a tshi pfesesa khwine eh, Yeah. ngori eh, kha luimbo lwa u thoma i eh, ei dzo vhuyesa nga maanḓa dzo vhuyesa nga maanḓa khamusi zwino ri pfe zwa uri iyi ṱireke gomba gomba eh, ndi gomba gomba eh, ndi gomba gomba ḽo itaho mini hanefha nga eh, ri pfe zwa uri hu itea mini ndi venḓa list wa u renda kha Captain SABC Livho Online TV nda Gombakomba ḽa lunako, muvhumbi wa vhumba tshi zwi funa, na nga u tou vha musidzana vhukati ha vhasidzana. Lunako lwawe lu dzhena na mbiluni, lufuno lwa vhukuma. Ḓuvha ḽe nda mu vhona ndo tou ofha nga ho no hula lufuno, ndo vha ndi tshi ḓo vha ndo amba nae. Khezwo mufuni mutikedza Captain SABC Livho Online TV ri kha ḓivha na Ndunza Khaso venḓalist wa u renda ane a vha ḓuvha ḽa ṋamusi kho ri kanzwa nga zwirendo. Hei zwino venḓalist hei hei ni khou kwasha ni khou kwasha nga maanḓa ni khou kwasha nga maanḓa. Ḓo ri mara ro dzhena hafhanoni venḓalist kha zwiṱukuṱuku kha vhutshilo haṋu ha ḓuvha na ḓuvha ini ni tshi ṅwala luimbo kana tshi ṅwala u tshi tshirendo venḓalist no vha no tswa no no tswa mbilu ngani ya ye tshirendo u amba ngoho eh. ndi tshi tshiṅwala ndo ndo tswa mbilu nga ya nga iṅwe khomba ya lunako eh. ya nda nda tshiṅwala he tshirendo tshiṅwala ya ndo tshiṅwala ndi tshi khou ndi khou tshiṅwalela muthu zwavhuḓi zwino ya eh, ri tshi khou ya oyo muthu a tshi tshipfa tshi tshirendo um venḓa list wo renda o ni ṱanganedza kana ini na zwino o lima na zwino o limbo ni nga ḓivha na uri u ḓo vha a lupfa nga ḽiṅwe ḽa maḓuvha. O tshi ṱanganedza zwavhuḓi u tou vha uri vho ya o tshi ṱanganedza zwavhuḓi ndo ri ndi tshi bvisa na luimbo ndi tshi mufha ya ndo bvisa tshirendo zwavhuḓi vhuḓi nda mufha tsho ndo to thaipha then nda kona u bvisa luimbo nga murahu. Zwi amba uri Venḓa list inwi ni tshi ṱoḓa muthu kha vhutshilo ha nga ḓuvha na ḓuvha ni mu thoma nga tshirendo a hu na zwiṅwe ndi mu thoma nga tshirendo nda ndi nga si tori nda mu furekanya nda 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 mu vhudza mafhungo a vhukuma ro naka mara ni vha ni khou amba ngoho muhashi hu tou vha uri vho sa murendi vho ndi tea uri vho ndi mu ḓodze cream na musi a songo ḓola tshithu. Khezwo hafho ndi Captain SABC Livho Live TV ndi Venḓa list wa u renga ine a khou ri hai heyi tshirendo iyi eh nda ndi khou tshi ṅwala iyi kana tsho ṱuṱuwedza ndi ṅwale tshirendo iyi ndi uri nda khou nyaga khomba fhedzi ya khomba yone zwino khomba yone fhedzi ni i wana a huna na zwiṅwe tshirendo muhashi vha khou tou tshi pfha uri na vhathetshelesi afho nnḓa i muṅwe a tshi dzhia a tshi kopa a nga wina nṋe na nṋe ndo mbo ḓi mu wana nga khathihi thi ngo ṱwa ndi tshi lenga lenga hetsho tshirendo tsho tou nyambela ndi songo tshi amba tshithu zwi amba uri ini no sokou mangala nga metse ndi khou dina upfhi na nṋe ndi a ni funa ya ho to mbo fhindula hetsho tshirendo na nṋe nda taka nda ḓi pfha uri ya zwi amba zwori ya ndi muṅwali Khezwo mfuno mutikedza Captain SABC Livho Online TV ri khou bvela phanḓa na munyini washu ḓuvha ḽa ṋamusi ene a vha uri ndi Venḓa list wa u renda ene tshawe ndi vhurendi nga nnḓa ha vhurendi u ṅwala bugu khamusi nṋe ri vhudze zwinzhi hafhanoni zwa uri kha vhathu vhene vha tama u ḓiwana vha khou tevhela muzika waṋu Venḓa list eh, wa u renda ndi ngafhi hune vha tea u wana hone muzika waṋu ya hune vha wana hone muzika wanga tsho to- ho to thoma thoma ndi kha nṋe muṋe sa izwi ndo fara na cdk hafhanoni zwi amba zwori vha tshi khou i ṱoḓa ndi 60 randa fhedzi vha nkwama kha nomboro dzi tevhelaho dza 072 40 58 693 huṅwe ngauri zwa zwino ri khou tshila kha tshifhinga tsha thekhinolodzhi vha ya kha dzi online stores dzoṱhe dzi Spotify dzi Google Play hoṱhe vha dzi Apple Music hoṱhe kha dzi online stores music wanga u khou wanala vha soko setsha Venḓa list wa renda kana vha setsha track ine vha khou i ṱoḓa kha Venḓa list wa renda vha setsha Venḓa list wa renda vha ḓo vhona na kha Google vha ḓo vhona Venḓa list wa renda i khou bvelela na dzi nyimbo dzoṱhe hanefhaḽa na zwirendo zwoṱhe. Hu na vhathu vhane khamusi vha tama u ḓivha uri eh, sa izwi Venḓa list a murendi eh, arali hu na muthu ane u khou ṱoḓa eh, u ṅwaleliwa tshirendo eh, nga Venḓa list eh, hetsho tshirendo a vha khou tshi isa kha muthu wawe uri Venḓa list ni nga tshi ṅwala Ya ndi a ḓi tshi ṅwala ndi a tshi ṅwala zwavhuḓi vhuḓi ndo no ḓi ṅwalela vhaṅwe u tou ndi nga si vha ambe nga madzina avho ngori vho no wina u ḓo pfhi o nyamba zwino ndi a ṅwala muthu a isa kha muthu wawe ndi a ṅwala na musi arali muthu a tshi khou tou ṱoḓa u ṅwaleliwa ene muṋe hu ḓuvha ḽawe ḽa mabebo sa mulovha ndi khou bva u ṅwalela muṅwe ḓuvha nga ḓuvha ḽawe ḽa mabebo ndo mu ṅwalela tshirendo tshavhuḓi nga maanḓa u tshi takalela nga maanḓa. Khezwo mpfuno ndikedzo Captain SABC Livho Online TV na vhone vha tshi ngo ḓiwana vha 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 na vhuṱumani havhuḓi na Venḓa wa u renda o swika hune a amba nomboro dzavho khamusi ni tshi nga swika nṋe ri vhudza afho uri siani ḽa Facebook ni a wanala nahone ni pfhi nnyi hangei kha Facebook arali ni tshi wanala ya siani ḽa Facebook ndi a wanala ndi pfhi Venḓa list wa u renda vha setsha Venḓa list wa u renda vha ḓo dzhena hanefhaḽa kha page yanga na musi vha ḓa inbox thi ṱongi sa izwi ndi murendi ngori murendi ha tei u ṱongela muthu ngori u tshila nga vhathu nahone u bonyolosa vhathu thi ṱongi Venḓa list wa u renda hoṱhe vha khou ngwana kha Facebook. Khezwo mpfuno ndikedzo Captain SABC Livho Online TV o vha vhudza uri ndi ngafhi hune a vha wana riṋe kha vha ri fhumule ri pfe zwirendo zwi bvaho gai kha Venḓa list a no ambisa nga zwirendo kana hanefho khou ambelwa khomba ri ḓo pfa kha tshirendo kha ḓivha roṱhe. Khezwo pfuna mtikedza Captain SABC Live Online TV ro dzhena nga ḓi nga hafhanoni kha musi lipfi vha ḓo swika ḽi nga ndavha ya uri ei zwo khou ambesiwa ndi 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 zwone eh, murendi Ya ndi zwone ḽipfi vha ḓo swika ndi title track ya album vha ḓo swika. Eh, vhathu vha nyago u ḓivha zwa uri eh, sa vharendi kana sa vhaimbi mara fhedzi ima ndi ri sa vharendi ngori na musi na murendi ndi mini zwino ni ṱuṱuwedza uri ni vhe na maipfi o raliho ndi mini tshine tsha ita zwa uri ni pfhe zwa uri zwo fanela zwa uri ni ambe na tshitshavha eh, siani ḽa muzika ndi mini tshine tshi khou ita zwa uri vhe ini sa vharendi kana vhe ini sa vhathu vhane vha uri no ḓidzhenisa kha industry ya muzika kana kha heinoni eh, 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 nḓowetshumo ya muzika eh, zwa ni ṱuṱuwedzesa nga maanḓa maanḓa uri ni ni vhe na maipfi ni vha ni khou vhona mini kha shango Ya zwavhuḓi vhuḓi nṋe sa murendi nṋe ndo amba ndo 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 sedza nṋe muṋe ngori vharendi vho fhambana na nga nḓila ine vha bvisa vhuḓipfi havho zwi vha zwo fhambana zwi vha zwo ḓiswa nga nḓila dzo fhambanaho. Nṋe ndi bvisa vhuḓipfi hanga nga murahu ha musi ndo vhona vhutshilo ha no khou itea ndo ri nda vhona muthu khamusi a tshi khou tshila vhutshilo ho khakheaho ndi a ḓa na tshirendo nga hezwiḽa zwithu nda vhona muthu a tshi khou ntakadza ndi a ḓa nga tshirendo ndi uri nda vhona khamusi nyimele ya tshetsho tshifhinga u tou fana na hetsho tshirendo tshe vha thoma u tshi tamba lwa tou thoma thoma track yo thoma vhavenḓa Hey, heyo track ndo i bvisa nga murahu musi ndo vhona uri oh, kha vhavenḓa hu na mirero hu na maidiomo na luambo lwa musanda ende hezwi zwithu zwi khou vhonala u tonga vha riṋe sa vhaswa a ri khou kona u zwi dzhiela nṱha kana a ri khou kona u tou ri ri tou zwi ḓivha zwavhuḓi ngori ri khou fhedzisela ri tshi vho xedzana ri tshi vho ri mirero mufhio u hone zwino nda ndi khwine ndi tshi ḓisa tshirendo tshine tsha pfhi vhavenḓa tshine tsha khou amba nga ha maambele khathihi na nga zwiṅwe zwine zwa wela kha vhavenḓa Ya zwiṅwe ndi zwa musi khamusi ndo vhona vhutshilo ho khakheaho to fana na musi kha tshirendo tshiṅwe hafho tshi pfhi vho khakhangani hu tovha hafho ya vho khakhangani kha EP vho khakhangani ndi na C4 hetsho tshirendo tshi khou amba nga ha munna no khou tambudza vhafumakadzi na vhana zwino hafho tsha tshi khou rembulusa muthu uri kha shanduke ndi uri ndi vha ndo vhona zwithu zwa no khou itea zwavhuḓi vhuḓi kha shango nda kona u bonyolosa vhathu ndi uri na vhana vha tshikolo ndi a kona u vhona zwa uri havhanoni a vha khou dzhiela zwavhuḓi pfunzo nṱha ndi ngazwo na tshirendo tsho no pfhi pfunzo phanḓa hetsho tshirendo tshi vha tshi khou amba na muswa kana na ṅwana wa tshikolo ene muṋe uri kha konḓelele kha pfunzo ngori pfunzo ndi pfumo ḽine ḽa nga ita uri a bvelekanye hoṱhe hoṱhe na zwiṅwe zwine zwa nga zwa ṱuṱuwedza kharali ndi khou vhona muthu a tshi khou nyama vhutshiloni u fana na tshe tshirendo tshine vha khou bva u tshi tamba zwino tsha vha ḓo swike ṱhireke i khou ṱuṱuwedza muthu ane a khou nyama uri hei vha songo nyama kha vha konḓelele vha ḓo swika hune vha khou ya hone ngori vhaṅwe vho no swika vho no ḓivha phanḓa hu tou vha uri tshavho tshifhinga mudzimu a thu tshi swika ha thu ha thu tshi ḓisa kana ṅwala ha thu tshi ḓisa uri na vhone vha swikeho fhedzi vha ḓo swika kha vha konḓelele. Khezwo pfuna mbikedzo Captain SABC Live Online TV hu ambiwa na vhone nga zwirendo upfhi vhone hafho hune vha vha hone kha vhutshilo vha ḓuvha na ḓuvha vha songo pfha unga vho swika tshavho tshifhinga tshi ḓo swika hangeini phanḓa phanḓa hune vha khou ri ndi aya fhedzi ai nyimelo ya ri vhone vha humela murahu murendi uri hai vha ḓo swika hafho hune vha khou ya hone kha vhane vha vho kha vhane vha khou ri na musi ndi weekend eh, kana ndi mugivhela wa dzi 4 dza September ri afhi fhethu ha vhuyo ndi hunzhi vho no kovhelelwa hayani kefa ai ngafha eh, eh, thekhinolodzhi tshi nga i khou nḓaṱa eh, murendi fhedzi ai hu na vhathu vhanzhi vhane hangei nnḓa eh, murendi kha musi ngo swika hone nda lugisa nga hafhanoni vhane vha nyaga u ḓivha zwinzhi nga hafha eh, siani ḽa muzika zwa uri hu na vharendi vhanzhi vhaṱuku eh, vhane vha balelwa eh, khamusi mafhungo a uri vha ḓi wane vha khou rikhoda mizika yavho nga u tou ralo fhedziha vha tshi ḓa nga ngeini kha venḓa list wa u renda vha ya wana thuso na Ya nṋe ndi a vha thusa ndi a vha thusa nda vha vhudza uri kha vha itise hani uri vha kone u ḓiwana vha tshi khou rokhoda ndi a thusa na muthu uri uri tshirendo tshawe tshi rokhode ndi musi khamusi o zwi ṅwalisa hani ngori vhaṅwe vha ya kona u ṅwala u tou vha uri khamusi vha ṅwala tshirendo tshine a tshi koni uri tshi to rokhodea tshi tou vha khamusi tshi dzula buguni zwavhuḓi zwino ndi a kona u eletshedza uri zwirendo zwa so zwi a kona uri zwi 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 dzule kha bithi nahone muthu a tshi tshimbila na bithi u itisa hani ngori vhaṅwe vhaṅwe vha ya ḓi ri a vha koni fhedzi u murendi arali u tshi kona u renda na musi u si na bithi zwi amba zwori na musi ho no vha na bithi u nga kona u tevhela bithi ngori u ḓo ḓivha u khou tevhela pace ya bithi. Khezwo mfuna tikedza Captain SABC Rivola TV na vhone vha tshi nyago u ḓiwana vha murendi vha sa ḓivhi zwo vha ita mini kha vha kwame venḓa list wa u renda fhedziha thome ndi pfhe ngafho zwo ndi vhona zwori zwi khou tshimbila naa. vhuimo hu sathu vhonwaho kha ḽoṱhe ḽa Venḓa. Ro engedza rumu nnzhi dza vhunzhilinzhili nga mutengo honouḽa wa R100. Rumu iṅwe na iṅwe i na free Wi-Fi, DSTV, air condition, shower na fridge. Vha ḓa na zwa u nwa vha nwa zwi khou tou twee. Ri wanala Maungani vha tshi tou pfuka bro vha dzhia raithi. Luṱingo ndi 071 580 3599. Heino khunguwedzo yo lambedzwa nga The Humphrey Resort. Khezwo pfuna mutikadzo wa Captain SABC Limbo Online TV. Hey, hange Maungani Lodge. Ndi ḓi Maungani Lodge. A ri ḓi Maungani Lodge eh mune ni vho ḓivha. Ya, ah, eh, ngori ndi muyani a vha ri ndi ri eh, a ndi to vhuḓivha vho nyana nga ngei maṅwe. Khezwo pfuna mutikadzo wa Captain SABC Limbo Online TV. Ri khou ya magumoni ha mbekanyamushumo yashu. Na murendi ane a vha uri u ḓivhidza uri ndi venḓalist wa u renda ene kha siani ḽa vhurendi u kona nga maanḓa ri khou ḓo tou badela nga ḽo ḓinga ḽo fhedzisela hafhanoni ḽa uri u nanga ni nga ri vhudza mini nge ḽi ḓinga? Ya heḽi ḓinga u nanga zwavhuḓi vhuḓi ndo ḽi bvisa ndi na murathu wanga Roberto Boy ndi nṋe mukula thabelo ndi murathu wanga murathu wanga murathu ya ndi ene ane a vha producer wanga zwavhuḓi vhuḓi ya kha zwinzhi ndi ene ane o nthusa kha muzika nga maanḓa. Heḽi ḓinga zwavhuḓi vhuḓi ḽi khou amba nga ha muthu ane a lindela u tou ṋangeliwa na nga vhabebi vhane vha khou tou ṋangela vhana zwithu uri itani hezwinoni ni songo ita hezwinoni e malani hoyu mufumakadzi ni songo mala hoyu iyani kha iyi yunivesithi ni songo ya kha iyi dzhiani heḽi buḓo ni songo dzhia heḽi zwino nṋe hafho kha hetsho tshirendo ri khou tsikeledza hayo maitele uri vha songo ṋangela muthu ngori musi vho mu ṋangela u vha a sa tsha ita zwine a khou funa u vha a tshi khou ita zwine vhone vha funa ndi ngazwo zwine khamusi hu vhana vha tshikolo sa tsumbo ngori nṋe ndi funesa u ṱuṱuwedza vhana vha tshikolo ngori ndi vhone vhane vha khou ḓivha thanda nṋu vha kona u khotholowa kharali ṅwana wa tshikolo vho mu ṋangela thero a tshi swika nge dzi ḓo mu balela zwa ita uri a soko feila a soko dovholola murahu zwino a vha mu litshe a ṋange nga lufuno lwawe uri na musi musi a tshi khou balelwa u ḓo kona uri a ṱoḓe thuso hune ene muṋe a ḓivha zwo u ḓo i wana ngauri o tou ṋanga a tshi khou i funa heyo thero na kha buḓo musi matshudeni vhanzhi vha tshi ṋanga mabuḓo vha vha vho sedza na opportunity fhedzi vhabebi a vha zwi ḓivhi vha mbo ḓi ri dzhiani vhudokotela wa wana uri khamusi u ya ḓivha zwo uri ene a ita vhudededzi u ḓo wana gai mushumo ha itisa hani u ḓo itisa hani u ḓo maketisa hani zwino ndi heyo ṱhuṱhuwedzo yanga kha vhabebi uri vha songo ṋangela muthu ndi heyi track ine ya zwine ya khou amba zwone uri vha songo ṋangela muthu ene muṋe kha to ḓi ṋangela vha ḓo zwi pfa muhashi na vhathetshelesi uri ya hafho hu khou ambiwa mafhungo. Khezwo funa mutikedzi wa Captain SABC Live Ola TV ri khou ya magumoni a mbekanyamushumo ya ḓuvha ḽa ṋamusi vha ḓo ri farela ko balelwa hone ra vhala milaedza yavho nga ndavha ya uri hei system ine ndi khou i shumisa i ya mbalela nṋe nga hafha phanḓa zwa uri ndi vhale milaedza yavho kha vhane vha khou ri ei ro balelwa u ni pfa ḓuvha ḽa ṋamusi vha ḓo ri farela na kha zwenezwo nga ndavha ya uri thekhiniki i ita tshi ri baizisa fhedziha hune vhathu vha nyaga u ḓivha zwa uri kana vhe vha dzhenelela heyo mbekanyamushumo vha wana i vhukati venḓa list wa u renda vha balelwa u swika hune vha pfa zwidodombedzwa zwaṋu zwa uri vha ḽi wana ngafhi khamusi nga u tou gidima ni ri vhudze zwa uri ndi ngafhi hune na wanala hone kha vhuleludzi ha vhudavhidzani ndi ngafhi hune na wanala hone musi vha tshi vha tshi ṱoḓa muzika waṋu. Ya vha tshi ṱoḓa muzika wanga ngo to ṱavhanya muhashi na vhathetshelesi vha ḓa kha nṋe vha nkwama kha nomboro dzi tevhelaho 072 40 58 693 kana vha dzhena kha Facebook vha setsha Venḓa List wa Renda kha page yanga vha ḓi thoma na inbox ndi a fhindula thi ṱongi muzika wanga u wanala kha dzi online stores dzoṱhe nga vhuphara vha setsha Venḓa List to Renda vha khou ngwana na kha Google vha soko ri Venḓa List to Renda ndi khou mbo ḓi appear hanefhaḽa vha ṋanga luimbo lune vha khou ṱoḓa u thetshelesa lwone vha ḓiphina nga vhurendi. Khezwo funa ndikedzo Captain SABC Live Online TV ndi Venḓa List wa u renda. Khamusi mulaedza u tou fhedzisela kha vhatevheli vhaṋu na vhafuni vhatikedzi vha Captain SABC Live Online TV u nga vhofhio musi ri tshi khou vala mbekanyamushumo ḓuvha ḽa ṋamusi. Ya mulaedza wanga wo fhedzisela ndi wo uri ndi khou humbela uri vhathu vha shere dzi link vhathu vha songo thetshelesa mafhungo uri ndi khou humbela u sendeliwa kha WhatsApp vhathu kha vha to shera dzi link vha shere na page vha ite zwoṱhe zwine zwa ita uri na nṋe sa murendi ndi ṱuṱuwedzee u isa phanḓa na u renda ndi tshi khou vhona hu tshi khou vha na nyaluwo ya vhatikedzi. Tshiṅwe ndi khou tou livhuwa nga maanḓa vhatikedzi vhanga vho mpfara vho ita uri ndi ḓi wane ndi afha hune nda vha hone ndi vhone vha no khou mpha maanḓa muhashi na vhathetshelesi uri ndi bvise na CD ndi bvise na bugu ndi uri ndi vhatikedzi vhanga vha no khou mpha maanḓa. Ndi khou livhuwa nga Khezwo maanḓa. mufuni ndikedzo ya Captain SABC Vho Ola TV vha mu vhona Venḓa ḽi sa tshi swika hone a amba i u sumbedza muthu wa maswolothulo muthu wa maanḓa ndi murendi murenda rendaho nga nungo zwino Heḽi ḓinga ndi ḓinga ḽo vala mbekanyamushumo ḓuvha ḽa ṋamusi. Ri ṱangana tshifhingani tshiḓaho vha vhe na weekend yavhuḓi. Ndi dzi 4 dza September 2021. Ndaa.